Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi tikudziwa kuti man of the moment kapena kuti akulu amene akuvuta pakatipa makamaka kuposa kapena kufananiza ndi Bakili Mulizi TV ndi amenewa akondwani kachamba ngwira akulu amene wanaonso mabwera ndi mfundo zotchakuka bwino kuzukuta komanso kulangiza aboma pa nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika muno Malawi. Kodi lero kondwani kachamba waikapo chani makamaka pa tsamba lake la mchezo la Facebook ndiwerenga ripoti limeneli tionanso omusata chifukwa omusata ndi akuchuluka tsiku ndi tsiku tingomvanso kuti chipeji chake chakula kwambiri mkulu ameneyi nanunso ngati mukumufuna mutha kupita pa tsamba la mchezo la Facebook ndi ukapanga follow kondwani kachamba ngwira muzikamva ma update osiyanasiyana ankhondo zakunja uko amatipasaso mkulu ameneyi atikakambako zandale kuno ku Malawi akumazukutanso momveka bwino tsiku ndi tsiku ndipo tikukhulupiranso kuti lero akhala kuyika zinthu zochuluka kwambiri ndipo ife tikhala tikupasani feedback. Kodi kondwani walembapo chani pamenepa akuti Malawi elections updates. Utenga wanga kwa ma president and my running mate nonse ndi utenga umene akupitisa kwa APM, ukupita kwa oja zake, ukupita kwa Lazarus Chakwera, ukupita kwa president ndi running mate wake alesa amene kuzazoto wasankha running mate. Utenga wanu ndi umene uwo. Kodi utenga wanu ndi wokuti chani? Akuti number 1 pano thumba la chimanga ndi 65 to 70,000 limodzi. Pofika January ndiye kuti ikhala above 130,000 kutengera zimene zinachitika mu January. Akuti pano thumba la chimanga ndi 65 to 70,000 limodzi. Pofika January ndiye kuti ikhala above 130,000 kutengera zimene zinachitika mu January. Chabwino running mate utenga wanu komanso pa president utenga wanu oyamba ndumene wachiwiri kuti pano fetereza ali 155,000 thumba. Sitikudziwa kuti pofika November akhala pa bwanji. Pano fetereza ali pa 155,000 thumba. Sitikudziwa kuti pofika November akhala pa bwanji. Ma running mate wa president kumeneko utenga wanu wachiwiri ndi umenewo. Utenga wachitatu akuti pano forex kulibe, olopite ku banki sukayipeza. Black market ma 4,000 utenga somene wa forex ndiponso chikalata chomwe makamaka IMF International Monetary Fund yomwe idatulutsa idaonesanso kuti pano pa Malawi forex kuli chete ndipo forex imene tidasala nayo kunena kwa bungwe limeneli ananena kuti singathe mawiki atili nayo Malawi forex amene tili naye akhala wakwanguka forex watha kalekale. Ndiye kondwaniso watiuza apa kuti ma president komanso ma running mate nonse utenga wanu ndi umenewu. Pano forex kulibe, olopite ku banki sukayipeza. Black market kuti ma 4,000. Utenga wachitatu. Utenga wa number 4 akuti pano katundu ngokwera zedi kuposa maiko onse. Osanena kuti ndi pa dziko lapansi ayi, koma Malawi ife kuno ndikumene zakwera kwambiri. Akuti ku Malawi kuno zinthu zakwera kwambiri, sugar, atikambeko apa za mafuta, atikambeko za zinthu zomwe zimathandiza Amalawi, zimatithandiza Malawi tsiku ndi tsiku zidakwera mtengo kalekale. So utenga wa number 4 ndi umene wakuti katundu pano adakwera asizoti ndi paiko onse ayi, koma pano pampanje pano pa Malawi zinthu ndi zomwe zatiyang'anira kungolo kwambiri. So kupitiriza ripoti lake wapitiriza ndi kunena kuti zama running mate tiyike pambali, ma vice president sayendetsa dziko ndi president yekha. Palibe chimene ma vice president amapanga cholozeka apart from kutumidwa. This is the truth. Chabwino tidaonanso kuti oja zake adafunsidwa funso lokuti kodi is it necessary zomwe mapanga zija kutenga magali mutaboma kupita kukagula nkhuku kutenga asilikali akuperekezende kumeneko konza bwino so tikuonanso apa kondwani wabweretsa mfundo yomwe ikukhala ngati kuti ikubakirako oja zake. Akuti ma vice president sayendetsa dziko ndi president yekha.
palibe chimene ma vice president amapanga cholozeka apart from kutumidwa kuti a vice president apitani ku India, a vice president apitani ku Kenya. Chamzelu chomwe amapanga ma vice president ndi chimenecho, ndipo chimenechi ndi chilungamo. Vice president samapanga chinthu cholozeka apart from kutumidwa. Akupitiriza ndi kunena kuti mupanga chani kuti zinthu zisike anthu akwanise kugula. Funso ndi limenelo, kapena akungopherapo mang'ombe kuti akuti mupanga chani kuti zinthu zisike anthu akwanise kugula. Tipaseni mfundo timve mmene mukonzere zinthuzi kuti munthu wamba athandizike. Izi tikupempha kuti mauthenga athu atsindike apa. Palibe chimene ndanamapo mu mtundamo ndi chilungamo chokha, ndipo ifeso tikatengeranso kuona komanso kuzukuta ndi mapoint omveka okhaokha, mapoint 4 kuwauza makamaka ma president komanso ma running mate kuzapherapo mang'ombe ndi mkhani ya vice president ndi kuzafunsaso apa kapena kuphera mang'ombe kuti mupanga chani kuti zinthu zisike anthu akwanitse kugula. Ndiponso akuzanena kuti tipaseni mfundo timve mmene mukonzere zinthuzi kuti munthu wamba makamaka athandizike. Tikudziwa kuti zinthu zambiri zikamadula amakhomocha amene tili nawo muno Malawi sadandaula. Forex yagwa amakhala kuti ali bwinobwino, koma tingotenga kuti munthu wina wake amene akukhala ku Blantyre uko kubangwe kapena ku Blantyre uko kumbayani akwanitsa bwanji kugula katundu ngati wadula. So imeneyi ndi ripoti lomwenso la vundula zokambakamba pa social media, pa samba la mchezo lililonse lomwe mmalidziwa inu, pa Telegram, Facebook komanso Twitter. Amalawi ochuluka akuyika ndemanga pa zomwe Kondwani Kachamba wayankhula. Uthenga opita kumeneku kwa ma president komanso ma running mate awo akuti abwerese mfundo zotchakuka bwino zokuti Amalawi atikathedi kuwavotera kamba kokuti zinthu pano pa Malawi sizili bwino. Forex kwache feteleza 150 chakuti 1000, thumba la chimanga 65 going mwambamo, kusonyeza kuti zinthu sizili bwino. Ameneyi ndi Kondwani Kachamba, mkulu wotchakuka bwino mzelu kuposa somwina Bakili Mulizi TV. So imene iso idali yachangu yomwe tidaphika komanso kubwereserani mamawa kapena masana kapena mazulo kutengera nthawi yomwe mukuonera. Ndipo ndimanena kuti mukafika kumapeto osamaiwala panga like, share komanso subscribe kuti tizikhalira limodzi. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.